Good morning, viewers. Hope kura ase apni khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apni khan sob ke welcome kuri dia ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. So aji morning laga update tu shuru kuribo. Cockroach Janta Party khan para New Delhi Jantar Mantar te 20 June para shuru kurina protest kurina aha tohle etia bi continue kurina jai ase koina ena koa ase. Jua kali 24 June tak tohle tai khan para 5 days wala etu Jantar Mantar te boina protest kuri ase koina ena koi ase. Aro tai khan para koa hisab te etia bi toh hoishe koile tu Union Education Minister Dharmendra Pradhan tai resign nohoa tak tohle tai khan para etu jaga te boina protest kuri thakibole ase koina ena koa ase. Protest kurina aha laga bitor te jua kali 24 June te tohle Cockroach Janta Party logote dangor duijon manu join hoina protest kura la tu thakise. Ekjon manu tohle apni khan para yate picture te dikhina jani thakibo, tai la naam tohle Vijender Chauhan koina thakise. Tai tu hoishe koile tu ekta popular educator ase aro UPSC laga bi ekta mentor ase. Tai bi tohle jua kali Cockroach Janta Party logote join hoina examination system giri ja laga opor te ena kotha kura la tu thakise. Aro ekjon manu tu hoishe koile tu Abhinay Sharma koina thakise. Tai bi educator aro founder ase koise. Tai para bi tu hoishe koile tu India laga education system niche te kina jai ase koa laga opor te jua kali Cockroach Janta Party logote mili kena protest kurina tai para ena kotha kura la tu thakise. Hoile bi etia tak Prime Minister Modi para lead kura government para tohle Union Education Minister Dharmendra Pradhan tai ke resign kuri dibo nimite tohle eku kotha nokurina ase. Olta jua kali Dharmendra Pradhan para koa tu hoishe koile tu etu Cockroach Janta Party khan para tai ke resign kuri dibo nimite protest kurina thaka manu khan tohle terrorist group laga Team B khan ase koina ena koa la tu thakise. Matlab etu Cockroach Janta Party logote milina protest kurina thaka manu khan tu hoishe koile tu ekta terrorist ase koina ena consider kurina kotha kura la tu thakise. Etu piche te tu hoishe koile tu bishi manu aro Union Education Minister Dharmendra Pradhan tai laga opor te gussa hoi jana thaka tu dikhibole pari ase. Moi para jua kali laga update te bi koa nishina, All India Trinamool Congress khan tohle duita party karne ena bhag hoi jaina ase. Ekta party tohle Mamata Banerjee para lead kurina ase, aro ekta party side te toh hoishe koile tu West Bengal laga leader of opposition Ritabrata Banerjee tai para lead kurina ena duita party bhag hoi jaina thaka tu dikhibole pari ase. Etia tohle Mamata Banerjee para lead kura party khan para bi tohle tai khan hi Trinamool Congress party khan ase ena koi ase, aro Ritabrata Banerjee tai para lead kura party khan para bi tohle tai khan hi Trinamool Congress party ase koina ena chuchina thaka tu dikhibole pari ase. Etu laga opor te jua kali Mamata Banerjee para lead kura party khan para tohle tai khan laga notun office bearer aro National Working Committee laga members khan laga list likhi dina Election Commissions of India ke submit kurise koina ena koa ase. Aro bi tohle Ritabrata Banerjee tai para lead kura party khan para bi tohle tai khan laga notun office bearer aro National Working Committee laga members khan tai khan para bi likhina Election Commissions of India ke submit kurina ase koina ena koa ase. Mamata Banerjee para lead kura party khan laga list te saishe koile tu etia bi Mamata Banerjee tohle tai hi chairperson thakibole ase koa ase, aro All Indian Trinamool Congress laga National General Secretary tohle Abhishek Banerjee hi thakibo lage ena koi ase, aro Subrata Bakshi toh hoishe koile tu Trinamool Congress laga Vice President thakibole ase koina ena likhi dina submit kura la tu thakise. So etu Trinamool Congress khan iman bia para crisis hoina thaka laga opor te West Bengal laga Chief Minister Suvendu Adhikari tai para tu koa thakise ki etia tu hoishe koile tu ahibole laga time te bi Trinamool Congress khan tohle kina thakise ena aro wapas aha naparibole ase koina ena koa la tu thakise. Congress General Secretary Jairam Ramesh para tu koa thakise ki Prime Minister Modi para lead kura government para tohle Parliament bitor te two-third majority seat lobole mon jai ase koina ena koa la tu thakise. Jairam Ramesh para tu even koa thakise ki Modi para lead kura government khan para tohle Parliament bitor te alag alag community nohoile tu gender based on reservation thaka tohle etu ke khotom kuri dina tai khan BJP khan hi sob seat to lo nimite koshish kuri ase koina ena koa la tu thakise. Jano nimite koi dia ase ki Lok Sabha bitor te tohle OBC nohoile tu SC, ST aro maiki khan karne separate reservation seat thaki. So etu reservation seat te khotom kuri dibo nimite koshish kuri ase koina Jairam Ramesh para ena koa la tu thakise. West Bengal State laga BJP government khan para tu koa thakise ki West Bengal State bitor te school te nohoile tu alag alag jaga te bacha khan ke mid day meal di na thaka time te anda bi mili na di thaka tu hoise koile tu etu anda tu aro nadia hoi jabole pare koina ena kotha kura la tu thakise. So etu laga opor te Trinamool Congress laga Joint Secretary Derek O'Brien tai para tu koa thakise ki eta West Bengal State te mid day meal dia time te anda nadia para tu hoile bacha khan laga health nohoile tu tai khan laga nutrition te komti kuri dia ekta hoi jabole ase koina ena koa la tu thakise. Derek O'Brien para tu koa thakise ki eta West Bengal State laga BJP government khan para tu hoile opposition laga leaders khan ke tu hoile anda para phekai na nohoile tu anda para mari na khetai ase aro bacha khan ke tu hoile anda nadia hoi jabo koina kotha kura para tu hoile West Bengal State te mangso khan nakhao nimite nohoile tu anda khan nakhao nimite laga ani dibo nimite koshish kuri ase koina ena kotha kura tu thakise. Uttar Pradesh laga Minister of Panchayati Raj Om Prakash Rajbhar tai para tu koa thakise ki country aro state age te jabo, development hoina jabo ena koise koile tu Prime Minister Modi laga piche te follow kuribo lage nohoile tu Prime Minister Modi para ki kotha koi etu manibo lage koa tu hoile India laga politician khan para nohoile tu India laga political leader sob para jani loise koina ena koa la tu thakise. So etu para tu hoile eta bi Congress laga MPs nohoile tu Congress laga MLA khan tu hoile sob BJP te wapas ahi jabole ase koina ena koa la tu thakise. Tai para koa ase ki eta Congress laga MLA nohoile tu Congress laga MP minister khan para tu jani loise ki Congress logote mili na thakise koile tu ahibole laga time te tai khan ke eku napabole ase. So etu para tu hoile Congress party chari dina BJP logote join hobole ase koina ena koa la tu thakise. Tai para tu even koa thakise ki etu Congress laga leaders khan tu hoise koile tu monsoon season etu napungja age te nohoile tu etu pungji na thaka major te bishi ena BJP logote join ahibole ase koina ena koa la tu thakise. Punjab Chief Minister Bhagwant Mann tai laga opor te ajikali bishi controversy hoi ase, kile koile tu recently social media te ekta video bishi viral hoina ja thakise ki etu video te Bhagwant Mann para kotha kura time te tai para tu hoile Sikh community khan ke bia kotha kuri dia la tu thakise. So etu laga opor te Sikh community khan para tu hoile Bhagwant Mann tu anti guru ase koina ena consider kuri dia la tu thakise. Etu piche te Bhagwant Mann para tu hoile 16 June te clarification bi kura thakise ki etu video te tai para kotha kurina dekhai ase hoile bi etu tu hoise koile tu tai nohoi, AI para banai dia laga ekta video ase koina ena kotha kura la tu thakise. Hoile bi joa kali 24 June te BJP khan para tu hoile Punjab Chief Minister Bhagwant Mann te arrest kuribo lage koina ena demand kuri ase. BJP khan para tu koi ase ki etu Bhagwant Mann para Sikh community te eman bia kotha kura tu hoile tolerate kuribole napara laga ekta ase. So etu para tu hoile Bhagwant Mann te Punjab laga police khan mili kena arrest kuribo lage koina ena demand kuri ase. Arunachal Pradesh laga Keyi Panyor District etu laga under te Wednesday rati te barish bishi bia para giri na etu jaga laga 15 ghor nisna ke bishi bia para damage kuri dise koina ena koa ase. Officials khan para joa kali 24 June te report dia hisab te etu jaga te pani giri na flood hoi ja para tu hoile etu ghor ekla bia kuri dia nohoi na bishi manu dukh paise aro bishi manu ke jokhom bi kuri dise koina ena koa ase. Tai khan para koa hisab te ita tak bi etu jaga laga ekjon maiki toh hari jai na ase koina ena koi ase. Report para koa hisab te etu maiki toh hoile pani para float kuri loi na muri jai na bi thakibole pare koina ena koi ase. Joa kali tak toh hoile tai khan para etu maiki ke bisari ase koina ena koi ase. Hoile bi etu maiki ita tak bi napai na ase koina ena koi ase. Assam State laga Barpeta District etu laga under te 23 June rati te duijon manu ke train para mari kena morai dise koina ena koa ase. Ekjon manu la naam toh hoile Jahangir Alam koina thakise, tai toh 16 years old thakise koa ase, aro ekjon manu la naam toh hoile Mustafa Khan koina thakise, tai toh 17 years old thakise koina ena koa ase. Etu duita manu bi toh hoile same colony laga manu thakise koa ase. Etu duita manu laga family para koa hisab te etu duita bi toh hoise koile toh Indian Army te jabo nimite morning te aro sham te jogging khan kuri thakise koina ena koa ase. So etu 23 June te bi toh hoile tai khan sham te jogging kuribole jai ja toh ghor te wapas nokhurai aha karne 11 PM phale tai khan para bisari na shuru kura toh hoile ena train aha laga rasta phale duijon bi morai dina paise koina ena koa ase. Aro bi Assam state bitor te hi jua kali Nagaon district koa la jaga te duita maiki bacha toh hoile kua ke gusi jaina muri jaina paise koina ena koa ase. Etu duita maiki bacha laga naam toh hoise koile toh ekta la naam toh hoile Ayesha Siddiqa koina thakise, tai toh khali 5 years old thakise koa ase. Aro ekjon maiki la naam toh hoile Somaya Akhtar koina thakise, tai bi khali 6 years old thakise koina ena koa ase. Tai khan laga family para koa hisab te etu duita maiki bacha toh hoile baris gira time te bahar te khili na thakise koa ase. So ena khili na thaka time te duita bi kua bitor te gusi jaina muri jaina paise koina ena koa ase. Family members para koa hisab te etu maiki bacha na aha para toh hoile tai khan para bisari na ja time te etu duita maiki bacha toh hoile pani laga opor te floating kurina muri jaina paise koina ena koa ase. So etu laga opor te Assam State Police aro Assam laga Child Helpline Department khan para bi toh koi ase ki aji kali toh hoile baris gira laga season ase. So etu para toh hoile chutu chutu bacha khan toh hoile bahar te ena khilibole nadibo karne awareness kurina thakibi koina ena koa toh apni khan ke bi janai dia ase. India laga IMD khan para report dia hisab te etu hapta bitor te toh hoile North East jaga phale bishi bia para baris toh giribole ase koina ena koi ase. Tai khan laga prediction hisab te etu baris gira toh hoile 7 to 20 centimeter tak bishi ena giribole ase koina ena koi ase. IMD khan para North East phale kuntu state te nohoile toh kuntu jaga te kiman date and time te baris toh giribole ase koina ena time fix kurina ena dina thaka toh dikhibole pari ase. Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura etu jaga te toh hoile 26 aro 27 June phale ena bia para baris toh giribole ase koina ena koi ase. Etu toh hoile IMD khan para predict kura laga hisab te moi ena update kuri ase. Hoile bi ena predict kura nishina 100% North East phale nohoile toh Nagaland bitor te 26 aro 27 June phale bishi bia para baris toh giribole ase koina moi para bi kobole napare. Hoile bi awareness hoina thakibo nimite etu bi ena update kuri dia ase. Nagaland NOTA officer khan para data share kura hisab te Nagaland state bitor te kuntu district te tobacco matlab biri, sada, cigar, talab etu khan kote bishi khai ase ena koishe koile toh Wokha, Zunheboto aro Tuensang etu tinta district te tobacco toh bishi consume kuri ase koina ena koa ase. Global Adult Tobacco Survey, GATS2, etu khan laga hisab te Nagaland state bitor te adult manu khan matlab 18 years pa opor te hoi jaina thaka manu khan major te 43.3% manu khan para toh hoile biri khan khai nohoile toh alag tobacco khan consume kuri koina ena koa ase. Matlab Nagaland state bitor te adults manu khan koa ase, etu toh hoile khali 18 years para above hoi jana thaka manu khan koa ase. Etu khan major te 43.3% manu para toh hoile tobacco consume kuri koina ena koa ase. Tai khan para koa ase ki ita national laga, India laga average tak bi 28.6% ase koina ena koa ase. Tai khan laga report hisab te Nagaland state toh hoishe koile toh India te kiman state ase etu khan major te tobacco kha laga ke top 8 te rank kurina ase koina ena koi ase. Global Adult Tobacco Survey etu khan para koa hisab te Nagaland state bitor te biri kha major te 25% toh hoile mota khan ase koa ase aro 0.5% toh maiki khan ase koina ena koa ase. Aro tai khan para koa ase ki Nagaland state bitor te 39% of adults khan para toh hoile alag tobacco khan khai koina ena koa ase, matlab thunga nola laga tobacco khan ena khai ase koina ena koishe. Tai khan para koa hisab te pura total milai na toh hoile Nagaland state bitor te thunga nola laga tobacco matlab biri nohoina alag tobacco khan kha toh hoile mota khan toh 46% ase koa ase aro maiki khan toh hoile 31.5% ase koina ena koi ase. Aro bi etu survey para toh dikhai ase ki Nagaland state bitor te 13 para 15 years major laga bacha khan para bi toh hoile 43% khan para khai na ase koina ena koa ase. Etu para toh hoile India country bitor te bacha khan major te, youth khan major te tobacco bishi kha laga ke toh hoile Nagaland state toh hoishe koile top 2 te rank kurina ase koina ena koi ase. Aro etu kha major la bi toh hoile 62% toh mota khan para khai na ase koa ase, aro 24% toh hoile maiki khan para khai ase koina ena koa ase. Etu para toh hoile Nagaland state bitor te thaka health officers nohoile toh India laga national health officer khan para Nagaland state bitor te eman chutu bacha khan para tobacco ena kha laga opor te bishi concern ena express kurina thaka toh dikhibole pari ase. Etu Global Youth Tobacco Survey, etu survey dikha piche te toh hoile moi bi bishi shocking hua la thakise, kile koile toh Nagaland state bitor te 13 para 15 years bitor te thaka manu khan para eman tobacco consume kuri ase koa toh hoile ekdam shocking ekta ase. Etu toh hoile chutu motu ena laga ekta nohoi, India te eman state aro eman union territories ase, etu major te sabse top 2 te thaka toh hoile Nagaland state bitor te thaka bacha khan para tobacco toh khai ase koina ena koi ase. Etu para toh hoile ama baba apni khan sob ke bi request kuribole mon ja ase ki eman chutu sal thakina nijor laga bacha khan para tobacco, biri, sada, cigar, talab ena khai na shuru kuri dise koile toh dangor hoi ja piche te tai khan laga gao mangso te nohoile toh tai khan laga body te aro tai khan laga mon bitor te bishi biya biya bimar ena olai jabole ase. So etu para toh hoile para tak care kuribo nimite koshish kuribi aro para tak tai khan logote bacha khan logote time spend kurise koile toh tai khan para tobacco kha khan bi toh hoile chari dibole ase. So etu karne nijor la bacha para tobacco, biri, sada etu khan khai na dikhise koile toh gali dibo nimite nohoile toh tai khan te bhal lesson dibo nimite apni khan laga kam nohoile toh apni khan para ena modot kurise koile toh bishi bhal nohoile toh changes ekta hoi jabole ase koina apni khan ke bi request kura kotha etu janai dia ase. FIFA World Cup 2026 etu toh hoile record breaking World Cup hoina jai ase. Etia toh hoile FIFA World Cup 2026 laga group games toh hoile joa kali rati tak 48 match kheli dina ase koa ase. Khali etu 48 match khela major te 141 goal mari dina ase koina ena koa ase. Etia bi toh hoile group stage tak bi khotom hua nai. Group stage thaka bi 24 match aro khelibo nimite bachi na ase koina ena koi ase. Etu para toh hoile etu bar 2026 FIFA World Cup para toh hoile puila time te group stage te eman goal mari thaka nai hoile bi etu bar laga World Cup para toh hoile group stage te goal bishi mara laga record bi break kuri dina ase koina ena koi ase. 23 June te Portugal aro Uzbekistan khela time te Portugal laga captain Cristiano Ronaldo para toh hoile aro bi ekta notun history create kuri dia la tu thakise. Etu tu ki thakise ena koise koile tu World Cup kheli na aha major te Cristiano Ronaldo para toh hoile chuita World Cup te kheli na ase koa ase. Etu toh hoile 2006, 2010, 2014, 2018, 2022 aro 2026 chuita World Cup te kheli na aha bitor te tai para etu chuita World Cup sob te bi goal mari na ase koina ena koi ase. Etu para toh hoile dunia te Cristiano Ronaldo para chuita World Cup te goal mara manu hoi jaise koina ena koa ase. Chuita World Cup toh hoile Lionel Messi para bi khela thakise, hoile bi Lionel Messi para toh hoile 2010 laga World Cup te ekta goal bi maribole para nai. Etu para toh hoile Lionel Messi para toh chuita World Cup kheli na ase, hoile bi panchta World Cup te hi goal mari na ase koina ena koi ase. FIFA World Cup 2026 Group K laga Colombia country toh hoile round of 32 te qualified hoi jai na ase koina ena koa ase. So aji laga update toh eman tak. So please like, share, comments and don't forget to subscribe my channel. Stay safe, take care and meet you guys in next video. Thank you.